Bujang Nan ka rantau nan gadang di ulu, nan babuah mambariun-riun, nan ka rantau ai bujang dahulu, nan di rumah baguno balu. Bujang Pulang, pulang lagi. Ai nan ka rantau disangko madang, ai nan kironyo biluluah padi, ai nan marantau tasangko sanang, ai nan kironyo barusuah ati. Bujang dahulu. Di kampuang Oi alah pulang urang di rantau, oi nan mamakai sagalo baru, oi nan mamakai denai manyiram, oi rumah tampek salandak tantu batambah beko mah. Bujang di rantau, oi pulanglah, kanduang di rantau. Ai jarang-jarang sudah karajo aguang, buliah nak tampak puyuah balari. Ai kadang-kadang di silang kampuang, baitu sayang, ai ka nagari. Ai baliaklah bujang di rantau. Malam udah. Samalam di rumah badoka, di rumah gadang, samalam ko, dek apak boneh mah, pataunan, labiah banyiaknyo mah kirimkan juo. Babaliaklah bujang di rantau. Pulanglah baliak ka Oi nan mamakiak kureta Padang, oi nan manjawek kureta Solok, alah mamakiak dagang nak pulang, baju lah sarek, yo dek panubo. Lah sansai mandeh badan di rantau. Bapasan bakeh, ai Apak Sodik, ai dari tadi alun sato manyumbang, taraso bana, ai tinggi langik, ai kasiah sayang dilarang urang. Kanduang Mirah. Pulanglah, baa ka kampuang. Oh, ko foto basamo aja dulu ko, Pak. Ayo foto basamo aja dulu ya. Foto basamo aja, Pak. Yo, ka bajalan deh ya. Salam ketek. Salam ketek, cik nah. Langsuang sampaian dek Apak. Karena besok saya mau ke Padang. Di mana si Bung ini? Ndak tahu di mana lah. Foto basamo dulu, foto basamo. Foto basamo dulu. Beko lu. Nah, beko, ha. Ado THR ni apa dah? Cameh nah. Kok tahu tu awak? Ambo ka pai ka Balimbiang. Tu apa tinggal kami nan lanyah tu tu. Tinggal kalau aku sebalik ni. Pak. Urang usah kalau ulang. Selawat diulang. Pindah lah dia. Pindah aja. Ka pai ka Jawa. Iya, ka pai Jawa. Nah. Eh, Pak. Awak ulang baliak ka Malaysia. Harus, Pak. Harus lah 3 tahun ni, Pak. Habis ya, Pak, ya? Sajak Apak turun, ado kami mudo jo bawa, Pak. Nan tuo ko ajak lo. Dak ado nan tuo, dak ado kami nan mudo ko. Iya. Dasar nan tuo. Iyalah. Mantap, Tek. Apak, jangan lupa tanggal 29 April jam 8 pawai budaya di Sungayang dimulai ya, Pak. Nyiak, Nyiak Peter. Manjo. Peter nonton. Nyiak, Etek bapasan, bilo Nyiak pulang kampuang? Eh, nan di anu, di Jogja, Solo. Iyo. Di mana dia? Jakarta. Di mana, Nyiak, Nyiak, Nyiak Etek? Pak Guru Minang. Iyo. Pak Peter. Iyo. Inyiak Peter. Ha. Jo biyai nah malam kini, Pak. Jo etek, eh. Enak, Bung? Jamai. Jamai. Makasih infonya, nah. Siap, Pak. Ditunggu kedatangannya. Dengan kuliner Saribu Sarikayo. Samo-samo, Pak. Bapak Wakil Menteri Ketenagakerjaan meninggalkan lokasi acara. Di mano amainyo, Pak Guru? Di gurun, Pak Guru. Ko ado Pak Wakil Menteri di siko, ha. Pak Guru Minangkabau. Kaniak lah, Pak. Iyo. Jamai kaniak, ah. Iyo, jauah, yo. Iyo. Kaniak lah, Pak Guru, eh. Heeh. Ko anu, mandanga saluang jo HP se. Jauah se panggang di HP. Jam 8 pagi, nah. Iyo, Pak, jam 8 pagi lah start. Kito bararak Saribu Sarikayo, Tangkuluak Balapak, Tangkuluak Bugih, Talam Dalamak, jo Sapu Tangan Mato. Bilo tu acara bisuak? Tanggal 29 di Sungayang. Satu nagari, satu event. 11 pentas.